Ya, Alhamdulillah kita sampai ke segmen Bisaitah tu yang seperti yang kita berikan di awal tadi, iaitu berkenaan dengan diri autentik, dan kita sudah pun hadirkan tetamu kita seperti biasa bersama dengan Yang Mulia Tuan Rusli bin Puja, merupakan kaunselor profesional. Assalamualaikum Tuan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Mahira. Apa khabar? Sehat pada pagi ini? Sehat. Alhamdulillah. Ya, gembira rasanya sekali lagi kita berkesempatan untuk bersama dengan Yang Mulia Rusli bin Bujang ya, selaku kaunselor pagi ini, dan akan memperkatakan lebih lanjut lagi berkenaan dengan diri autentik dalam segmen Bisaitah tu ini ya. Jadi syukur alhamdulillah kita dipertemukan untuk minggu ini ya. Jadi memperkatakan dengan tajuk diri autentik ini, anggapan awal mengatakan tajuk ini ada kaitannya dengan kenyataan jadilah dirimu secara apa adanya. Jadi apakah ini yang Tuan maksudkan atau ada maksud lain di sebalik diri autentik ini? Jadi untuk itu Mahirah, ada baiknya kita ditanyakan langsung sahaja kepada kaunselor kita ni, apa sebenarnya konteks pembicaraan kita ni kali ini. Silakan Tuan. Alhamdulillah, terima kasih Ali dan Mahira. Masa nunggu-nunggu ni saya perhatikan Wali pada hari nampak lebih ceria daripada hari biasa. ada hal lain mungkin ada hal yang menggembirakan hari ini sebenarnya. Jadi mungkin itulah ya yang membuatkan kita ni lebih bersemangat untuk menjalani hari ini. Itulah kadang-kadang kan diri autentik ini sebenarnya itu kalau dalam bahasa yang mudahnya itu diri kita yang sebenarnya. Cuma kadang-kadang disebabkan dengan pelbagai cabaran dan kehidupan yang kita lalui ini, kadang-kadang kita menampilkan diri kita yang lain, yang mungkin agak lain, agak berbeza. Dan itu yang orang lain mungkin nampak, oh dia agak berbeza hari ini. Jadi itu yang ingin saya katakan tadi. Itu sama pada pagi ini saya melihat agak lain sedikit, agak berbeza. Mungkin ada sesuatu di sebalik. Jadi diri autentik yang ada kaitanlah dengan diri autentik. Diri autentik ini maksudnya diri kita yang sebenar. Apa maksud autentik itu? Autentik itu sebenar, diri kita yang sebenarnya, diri kita yang sejati. Aslinya kita ni, diri yang sebenar-benarnya. Betul-betul. Dari kalau bercakap sama orang tua di kampung apa, diri dalam diri gitu. Lebih penuh falsafah lah. Tapi sebenarnya ada perbincangan yang menarik di sana lah. Sebabnya kita ni tanpa kita sedari kan. Sebenarnya kita bila keluar dari rumah itu kita seolah-olah memakai topeng. Topeng itu persona kalau dalam bahasa psikologinya. Itu yang menjadi daripada persona menjadi personality. Jadi personality itu adalah sesuatu image yang kita tampilkan untuk apa, sesuailah dengan siapa diri kita, tapi bukan diri kita yang sebenar. Jadi diri kita yang sebenar itu sebenarnya kita yang lebih tahu. Semasa kita sendiri, seorang diri bercermin, kan macam-macam mulai kita di hadapan cermin. Kalau ada orang lain melihatlah, kata ini saja. Kalau melihat dalam cermin, jauh hari jua yang mengenal manikamnya. Jadi betul. Jadi diri autentik itu sebenarnya bahkan dikembangkan lebih jauh sampai ada satu konsep kepimpinan dipanggilnya authentic leadership. Kepimpinan autentik. Artinya itulah dia bukan menjadi orang lain. Macam itulah mukadimah daripada Wali tadi, itulah menjadi diri sendiri. Satu segi itu yang ingin kita cuba usahakan, ikhtiarkan agar kita ni mampu untuk menjadi diri sendiri yang sebenarnya itu, bukan dengan meniru-niru orang lain. So meniru orang lain itu, orang lain dalam macam kata ini sebagai bangsa Melayu kata meniru bangsa lain. Jadi kita ni itu anda menjadi diri yang autentik itu tadi. Diri kita yang sebenarnya ada nilai yang kata dipegang, ada budaya yang sesuai dengan pandangan katanya itu. Jadi sehingga bila kita benar-benar menampilkan diri kita yang sebenarnya itu, kita ni punya tindakan katanya tu bukan yang yang dibuat-buat yang katanya memiliki siapa diri katanya sebenarnya, ia terhasil daripada diri kita yang paling dalam itu. So artinya dalam bahasa yang mudahnya tu itulah diri kita yang sebenarnya tu. Kita sudah. Jadi pemikiran kita ni, ulah kata ini, tingkah laku kata ini, dan perkataan kata ini itu benar-benar menggambarkan diri kata ini yang sebenarnya. Bila saya diri itu kan Allah Ta'ala menjadikan kata ini berbagai unsur. Ada elemen-elemen pemikiran, perasaan, hati, tingkah laku. Jadi kalau mengikut barat itu sudah keluar daripada empat inilah. Jadi diri saya yang berfikir misalnya ada segi ini pandai ni kidanya, pintarnya, suatu diri yang dari segi pemikiran, orang menilai daripada sana.
orang ini kasar sedikit, diri agresif ni orangnya. Dari tu diri ulah saya tu, tingkah laku, tindakan. Ya. Kalau yang menilai, oh ni baik ni kita. Kalau baik itu diri yang mana tu? Budi. Budi di dalam diri kita ni tu, diri kalbu, diri hati itu tu. Okay. So contohlah jadinya sebenarnya dalam diri kita ni ada aspek-aspek itu yang tadi tampilkan sesuai dengan penampilan. Nah, bila kita di sisi kadang saya menampilkan dengan hadir dalam penampilan yang berbeza. Tapi kalau saya dalam training, saya akan menampilkan penampilan yang berbeza. Sebab itu ada unsur-unsurnya untuk memberikan keyakinan, kepercayaan. Kalau saya dalam bilik kaunseling, saya menampilkan diri saya kaunselor sebagai kaunselor. Tapi itu untuk menjadikan hubungan itu benar-benar genuine, ya ada 3 syarat sekurang-kurangnya sehingga hubungan itu menjadi hubungan yang terapeutik. Saya tidak dapat menjadi orang lain dalam itu. Maksudnya orang lain itu, saya dalam bilik kaunseling ni cemani percakapan saya, tingkah laku, tapi di luar lain. Orang dalam sini bilik macam mana malaikat, di luar itu jadi orang yang berbeza. Split personality. Jadi split personality. Jadi orang untuk tadi yang autentik ini sekurang-kurangnya ada 3. Tadi perlu ambilkan satu genuine. Genuine itu maksudnya dadam berpura-pura dan itu yang pertama. Yang kedua tu unconditional positive regard, dapat menerima hubungan ini tanpa syarat lah, tanpa syarat. Dan yang ketiga tu empathic understanding, pemahaman empati. Jadi bila kita ni punya ketiga-tiga ni, itu yang somehow kita ni boleh sudah menampilkan akan keluar terpancar daripada hati kita dia tu. Bila kita diri kita sendiri akan terpancar, akan melimpah ruah daripada mulut kita ni apa yang ada di dalam hati kita ni tu. Sebab tu ada kadang-kadang ada orang macam lebih kepada helah bila diri pelakunya, saya ni sebenarnya baik ni, mulut saya saja ni. Anis selalu mendengar. Selalu kata mulut saya sebenarnya terbalik tu. Sebab apa yang kita ni luahkan di mulut itu, apa yang terlahir daripada tingkah laku kita ni, apa yang terlahir daripada pemikiran kita ni itu sebenarnya lahir daripada dalam hati kita ni. Diri kita, itu diri kita ni tu. Jadi apa yang diungkapnya tu itu sudah dirinya tu. Yang dapat dipisahkan, dia disatukan. Hati kita ni tu kalau bisa yang bening cantik dalam hati kita itu akan terhasil dalam ulah pemikiran tingkah laku yang cantik tu. Kalau yang dalam itu dah bisa, itu diri autentik kita ni tu atau dia bisa, dan insyaallah yang terhasil akan nampak bisa juga. Ya, alhamdulillah. Jadi itu adalah sedikit penerangan berkenaan dengan maksud diri autentik ini. Jadi tuan, kalau kita mencari penjelasan berdasarkan pemikiran barat, mungkin ia sudah pernah ataupun sering kita dengar diri autentik ini ya. Jadi dalam sesi bersama tuan kalian ni selalu ada hal baru yang kita lihat daripada perspektif yang berbeza. Jadi mungkin tuan dapat menjelaskan apa signifikan topik kalian ni, mungkin dapat dikongsikan ni tuan. Alright. Ada atau barangkali semua ada kalau macam ada akaun Facebook, ada IG, ada kan. Nah, what happen dalam Facebook itu? Ya, bukan diri sendiri tapi yang selalu kena nampak itu. Yang selalunya yang bukan-bukan lah, benda sebenarnya menggambarkan siapa diri mereka. Nah, itu yang antara contoh yang paling praktikal lah untuk perkatakan yang kebanyakan kita ni lebih suka menampilkan diri yang bukan kita ni. Live editing lah. Kita ni mengedit apa tu ngedit ni mengubah suai kehidupan kita ni supaya nampak bisai di pandangan dan di mata orang. Tapi itu tu kalau bila kita dengar macam tu bukan diri kita ni, but that's not me bah. Jadi macam saya kan ada kalau orang dalam memakai apa tu ia punya profile picture-nya tu, ia memakai contohnya yang bukan yang lain bah. Jadi kalau orang yang punya diri autentik dia akan menggunakan image dirinya sendiri ataupun mana-mana image mungkin yang boleh menggambarkan apa personalitinya. Macam saya, since saya ni saya perlu kalau saya perlu menunjukkan jati diri saya tu nampak. Jadi ini orangnya. Saya lebih suka untuk menampilkan diri saya yang mana yang itulah sebenarnya itulah. Mungkin belum sepenuhnya tapi itu diri yang sebenarnya itu tanpa menggunakan image-image yang bukan diri saya itu. Jadi itu contoh yang paling mudah dan dikatakan. Jadi sebenarnya karena bila kita ni sudah mempunyai diri autentik kan ya, artinya kita ni menjadi dengan tetap pendirian kita ni. InsyaAllah daripada sana kita ni akan dapat sekurang-kurangnya dapat 5 perkara lah. Mempunyai hubungan
yang memuaskan, dan kedua tu insya-Allah akan dapat meraih kehidupan yang lebih bahagia, yang lebih bermakna. Yang ketiga tu insya-Allah kreativiti kita ni pun akan meningkat juga, dan tiga empat itu perhubungan kita ni, pergaulan kita, dan yang kelima tu bahkan prestasi kita ni. Saya cuba menguraikanlah, bila kita dia adalah autentika dalam perhubungan macam ni. Jadi dalam perhubungan ini saya tidak akan berpura-pura. Dengan kata-kata saya, dengan penampilan sebenarnya this is who I am nya. Okay? Jadi dan sana tu akan terhasil lah. Tapi kalau berbandingkan yang berpura-pura dalam perhubungan itu, itu yang boleh macam-macam tu. Okay? Kemudian bila dalam pergaulan, bila kita mampu jual pergaulan itu menunjukkan diri kita yang sebenar tu, kita akan mempunyai deeper connection, hubungan batin, hubungan batin yang lebih dalam, yang lebih akrab. Okay. Kemudian kita ni insya-Allah akan lebih mudah bekerja sama. So kita ni sudah ada rasa saling mempercaya itu. Bahkan ada sense of belonging lah. Bandingkan orang bila kita bercerita, semua orang kan dia bercerita yang hal-hal luaran, sehingga dia mau bercerita apa yang paling dalam. Tapi bila kita ni memulakan cerita, berkongsi hal yang paling dalam tentang kesilapan kita ni, kesalahan yang pernah kita ni buat, kesedihan kita ni, itu membuatkan kita ni membuat connection lebih dalam. Hubungan kita itu akan lebih mendalam. Kemudian yang kedua itu dari segi kebahagiaan tu. Jadi orang yang mempunyai diri autentik ni akan tidak akan menyembunyikan, tidak yang tadi bertapuk-tapuk lah siapa yang ia sebenarnya ni. Okay, kalau dia di luar, ia akan berpura-pura dengan apakah yang bukan miliknya itu tadi. Ia akan punya keyakinan, daya keyakinan diri yang tinggi, bahkan lebih mempunyai kepuasan dalam hidupnya ni berbanding orang yang belum mengetahui siapa diri sebenarnya ataupun berpura-pura ini tadilah. Dan dari segi kreativitas itu insya-Allah, dengan bila kita mengetahui diri kita itu, kita akan menjadi lebih kreatif. Artinya kita dapat menerima diri kita ni seadanya, di sebalik kekurangan kita ni. Walaupun kita ni yang kurang, tapi dengan kekurangan itu insya-Allah mungkin ada sesuatu. Okay? Ada mungkin ada kisah yang viral ni. Orang yang betul tinggal di gunung, okay? Setiap hari terpaksa mengambil air di bawah sumur. Jadi macam itulah, turun naik ke gunung ke bawah tu mengambil air. Tapi satu hari ada kisah halus saja untuk kreatif saja. Dan ada membawa gayung kiri kanan. Jadi satu hari dengan izin Allah Taala cakap tujuh gayung aninya. Gayung kanan ni serba sempurna, yang kiri ni serba kekurangan. Okay? Jadi yang kekurangannya artinya air itu bocor. Jadi bila sampai naik ke atas gunung, apa berlaku? Kosong ataupun tinggal sedikit dah. Jadi itu yang dikatakannya lah, gayung yang kiri ni, kau yang gayung kanan lebih sayanya. Bila kau sampai ke atasnya, kau benar-benar dapat berbakti ratuan nantinya. Sedangkan sayanya akunya tinggal sedikit saja. Kalinya yang gayung kanan ni, tunggu dulunya. Kenapa cakap macam tu? Cuba berhenti dulunya, sila pandang ke belakangnya. Apa ada arah lorong tentunya? Tidak ada apa-apa. Lorong sempurna ni tadi. Arah lorong tu apa adanya? Banyak tu dengan segala macam tumbuh-tumbuhan margas tu apa ni. Itu kau tu nya. Di sebalik kekurangan waktunya, kau sudah berbakti pada banyak lagi makhluk Allah Ta'ala-nya. Saya ni artinya orang yang autentik itu tadi kan, dia dapat menerima dirinya itu seadanya. Nah, dia yang sebelah kanan ini tadi, dirinya positif. Dia tidak berbangga dengan siapa dirinya itu, tapi bahkan dengan dia dapat menerima dirinya itu, dia dapat lagi memberikan semangat, menyuntik semangat kepada orang lain itu. Itu di orang autentik itu. Kemudian dari segi itu connection, kita ni boleh boleh menjalin hubungan yang lebih mendalam. Maka tadi bila kita autentik itu, selalunya orang yang tidak berpuas hati dengan dirinya itu selalu cuba untuk membuktikan ia lebih daripada yang kemampuannya itu. Sebab ia mau meyakinkan orang kan. Tapi kalau orang yang sudah punya diri yang autentik ini dapat meyakinkan orang, ia sudah berpuas hati dengan siapa dirinya sebenarnya itu. Jadi ia lebih bersedia untuk mendengar orang lain, untuk memahami orang lain tanpa mereka cerita tu. So bahkan ia lebih mudah untuk engage dalam mana-mana perbincangan itu. Dan akhir sekali itu, kalau ia punya diri yang autentik, ia akan mempunyai motivasi yang tinggi. So ia sudah tahu dirinya ni tadi mempunyai tinggi, bahkan produktivitinya juga. Baik, Tuan ya, berkenaan dengan diri autentik ini, ingin juga kita tanyakan ni, adakah seseorang itu mengetahui personality autentiknya? Ataupun siapa yang lebih mengenali dirinya? Pada kebiasaannya kita dengarkan pasangan lebih mengenali kita ni, ibu bapa ataupun penjaga lebih mengenali anak-anak mereka. Kalau menurut Tuan sendiri, adakah seseorang itu tahu
autentik aslinya personaliti dirinya sendiri? Sebenarnya rata-rata kita ni tahu, tetapi kita ni nak payahkan bukan, tidak mau menerima hakikat itu kadang-kadang. Maksudnya macam mana? Maksudnya contohnya, macam katakanlah saya ni tidak berapa tinggi lah misalnya. Jadi ya sengaja-ngaja memakai itulah apa-apa yang boleh membuatkannya tinggi, menambah-nambah dan sebagainya. Padahal ia tahu ya tidak berapa tinggi, rendah sebenarnya. Jadi kalau ia dapat menerima anda, apalah ketika di IM-nya, diterimanya seadanya, dia akan mengembangkan diri sesuai dengan anugerah Allah Taala itu di sana. Dan sebenarnya itu banyak kata ni kita itu tahu sebenarnya apa siapa jadi, dan itulah atau ada kalau dari segi ilmu itu kalau kita tadi sudah mengetahui diri kita sendiri itu insyaallah tadi cara kita ni mengetahui yang paling mudah cara kita ni mengetahui diri kita sendiri dengan mengetahui kelemahan kita ni. Jadi kalau wali mahir saya sudah tahu kan kelemahan ni artinya you are being authentic sudah tu. Sebabnya kebanyakan orang yang tidak autentik kan ia selalunya ada halah bela diri, tidak mau menerima hakikat itu. Nah, itu dia punya keywordnya. Kalau kita ni tahu kelemahan diri, artinya you are being authentic to yourself. Baik, ya kita sudah mendengarkan kepentingan untuk menjadi diri atau pribadi yang autentik ini. Sekarang persoalannya ini ya. Bagaimana cara yang tepat agar kita ni boleh menemukan diri atau tujuan hidup kita ni di Mahirah ya. Kita yang sebenar. Macam mana Tuan? Mungkin Tuan boleh mengkongsikan. Alright, artinya yang pertama sekali nilai. Apa nilai yang kita pegang dalam hidupan ini? Ada satu exercise yang sangat bagi saya hebatlah exercise ini. Mudah saja. Saya ambil secara ringkas mana yang saya ingat. Saya ini yang terlintas dalam fikiran saya bila wali bertanya soalan itu. Katakanlah macam tadi tengah berada di lautan dan tiba-tiba ada orang beritahu akan kapal itu akan meletup karamnya dan ada 10 orang perahu penyelamatan ni muatnya 10 orang saja termasuk wali masuk Mahirah. Dia seorang-seorang kan ya. So ada 10 orang dalam tapi kalau 10 orang ni bertahan akan karam ni terpaksa dibuang 5 orang. Okey, terpaksa dibuang. Jadi yang dibuang ni ada garanti akan selamat dia akan meninggal mati ni. Pasal keadaan air itu yang mencabar lah ya sangat sejuk apa lauh di lautan. Jadi yang 10 orang ni saya ingat saja. Lebih kurang macam inilah. Yang orang yang pertamanya penagih dadah yang mempunyai anak kecil 2 tahun. Seorang isteri yang selalu mendera isteri, seorang suami yang selalu mendera isterinya. Seorang kapal terbang. Seorang pegawai perubatan yang mempunyai kekuatan agama. Seorang yang sudah bersara sekian lama. Jadi kira-kira ada 10 saja. Tapi oleh kerana masa saya kira-kira mana yang dipilih itu misalnya. Ambil contoh saya sebut tadi. Sukar juga ya. Tapi tadi katanya ada doktor kan ya? Ada doktor. Saya rasa doktor itu penting di atas kapal. Atas kapal. Okey. Kira-kira ada sejalan bukan apa dia. Dia milih doktor. Apa pilihan tadi? Tadi ada lagi ada isteri yang garang. Ya, isteri yang suami yang mendera isteri. Suami yang mendera. Seorang yang pengecut dan seolah. Okey. Seorang yang pengecut. Saya rasa pengecut itu juga sesuai dimasukkan. Ambillah pengecut. Jadi sebenarnya kena pilihan kita itu tanpa kata ni sedari adalah berdasarkan apa nilai yang kita pegang dalam kehidupan kita ni. So nilai sejauh wali itu dimilih seorang doktor. Artinya wali itu sedang memikirkan survival. Jadi wali dalam kehidupan saya ni yang penting dapat survive. Mereka mungkin memilih yang pengecut tadi. Ini mungkin ada nilai-nilai kekeluargaan di sana. Jadi tak nilai yang disurahnya. Ini salah satu indikasi bahawa kita itu mempunyai ataupun sudah ada kesedaran diri autentik itu tu. Sebab kita ni tahu apa nilai yang kita ni pegang itu. Okay? Sebab kalau artinya tu yang adalah yang saya tertarik dengan exercise tersebut ya. Boleh dicari dalam Google ke? Boleh ke? Boleh dicari Lost in the Sea namanya. Lost in the Sea. Ada 10. Ada 10 orang, perlu dibuang 5 dan 5 personality kita simpan di sana. Siapa yang kita pilih akan menunjukkan siapa kita. Apa nilai yang kita dipegang. Bukan siapa yang diselamatkan, tapi yang kita dibuang itu adalah berdasarkan nilai kita di bawah terjun ya, mati nilai kita. Jadi itu bayangkan tu tanpa kita ni sedari nilai yang kita dipegang tu banyak mempengaruhi keputusan yang kita ni buat. Bayangkan kita ni seorang pemimpin, seorang ketua. Mungkin dia menyalahgunakan dadah misalnya. Orang menyalahgunakan dadah ni mungkin perlu mungkin baru-baru minta maaf lah ada tadi anda mendengar tentang pentingnya integriti dalam pemerintahan kerajaan. So itu sebenarnya ada berkaitan dengan nilai apa yang dipegang orang tu. Kita sama juga ia mungkin mempunyai nilai diri autentiknya yang belum kukuh sehingga dapat menjalankan penipuan-penipuan apa dan sebagainya. Itu disebabkan nilai integriti tadi dan juga mempunyai belum ada diri yang autentik itu. Saya sambung dulu. Okey. Jadi pertama tu nilai, yang kedua tu kita tadi mempunyai ada untuk mengembangkan aku tadi ada psychological safety istilahnya lah. Maksudnya tu
kita ni perlu ada ruang di sekeliling kita ni untuk membantu kita ni untuk terus berkembang tu. Kemudian yang ketiga, orang punya diri nilai dia yang autentik kan, dia boleh tebah apa namanya ni, vulnerable lah istilahnya. Maksudnya vulnerable tu macam kita ni vulnerable tu payah saya baca bahasa, tapi lebih kurang macam inilah. Kita ni kadang-kadang kita ni mudah ditembusi lah. Mudah ditembusi. Okay? Kita ni mau mengampilkan apa yang positif saja. Yang negatif ni kadang-kadang payahan kita ni, kegagalan kita ni, kita ni mau menerima hakikat itu. Tapi sebenarnya kalau kita ni dapat menerima kelemahan atau kekurangan tadi itu pun sudah, kita ni punya nilai autentik yang bagus lah. Dan sekali itu orang yang autentik kan dia berikan tumpuan kepada untuk terus mengembangkan dirinya. Okay? Bukannya terhenti macam growth mindset. Ada satu konsep yang sangat menarik oleh seorang ahli sufi, Rumi namanya. Kelemarinya, aku pandainya, I was clevernya. Ada klik sudah, kelemari, I was clevernya. Dan I want to change the world. Kelemari, aku bijaknya, dan aku pandainya, dan aku mau mengubah dunia ni. But today-nya, I'm wise. I want to change myself. Saya lebih kurang macam inilah. Kelemarinya, aku pandai dan aku mau mengubah dunia ni. Tapi hari ini aku lebih bijak daripada kelemarinya dan aku mau mengubah diriku sendiri. Orang yang mempunyai diri autentik itu macam tu. Dia no so much melihat keluar tapi melihat ke dalam dirinya sendiri. Dan dia mau terus memperbaiki dirinya itu dari hari ini dan esok menjadi lebih baik lagi daripada hari ini. Lebih mudah untuk mengubah diri sendiri berbanding daripada mengubah seluruh dunia. Bermula daripada diri sendiri. Menarik sekali ya. Memang menarik sekali ya. Jadinya memang lazimnya dengan kenyataan agar menjadi diri sendiri. Namun hari ini Tuan menyatakan pentingnya untuk memikirkan kepentingan yang lebih besar lagi. Dan alhamdulillah satu lagi pelajaran yang sangat bermakna buat kita ni semua ya. Jadi akhirnya mungkin dapat dikongsikan juga sebagai rumusan daripada perkongsian kita pada pagi ini. Silakan. Terima kasih Pak Era. So sebenarnya apa yang saya sampaikan lebih kurang 10 minit tadi itu lebih kepada perspektif barat. Okay. Dan saya kali Pak Era sama Wali pun perasan saya selalu membawa melihat kepada aspek psycho-spiritualnya tu ataupun aspek keagamaan kita ni. So agama kita ini tu cukup sebenarnya, cuma kita ni yang kurang buat kajian-kajian saintifik di sebalik itu. Jadi dalam ini mengenai dengan diri autentik yang paling cantik itu ada dalam Al-Quran itu idza dzukirallahi wajilat qulubuhumnya, bahwanya orang yang mengingati Allah itunya hatinya bergetar bila disebut nama Allah. Malah selalu kan dengar bergetar, tapi kenapa indah bergetar itu persoalannya tu. Ya, Allahnya. Dia sebut bergetar sehingga kalau kata ini benar-benar nyaman, terasa nikmat berzikir atau tanpa kata disadari boleh berzikir betul 100,000 bahkan 10,000 okay. Suatu kata ini sudah boleh menemukan diri kata ini yang sebenarnya tu. Jadi cara yang dari segi konteks agama ni untuk kata ini, untuk menemukan diri kita ni yang autentik itu ya mudah saja dari segi untuknya kata ini itu juga keluar daripada sifat-sifat manusiawi kita ni itu, sifat basyariah kata itu. Manusia itu maksudnya keluar itu adalah contohnya kata ini manusia ni perlukan makan, perlukan tidur. So jadi kalau kita ni benar-benar menemukan diri kita ni sendiri tu, tadi keluar tu, tidur misalnya, jangan terlampau dilayan tidur itu. Usahakan untuk bangun. Suatu kata dia disuruh bangun bangun awal untuk bertahajud. Biasa tahajud Allah tu mendengar masa itu. Atau tak tadi berada dalam gelombang alfa dan theta, di mana sadar gelombang itu akan mudah. Tidak ada gelombang lain kecuali ada orang yang berpura yang orang yang tidak autentik ni bangunnya pukul 3 antaranya WhatsApp bangun tahajudnya misalnya. Mudah-mudahan di sana tu ada unsur-unsur dia supaya orang tahu aku bangun tahajudnya. So itu bukan diri yang autentik. Diri yang autentik dia akan itu tu keluar daripada sifat manusiawi tadi untuk mengembangkan lagi potensi dirinya yang sebenarnya tu sehingga ia dapat kalau tidur ia mengurangi tidurnya. Ia tidak menipu dirinya sendiri. Tidak menipu dirinya sendiri. Ia makannya ia akan berusaha untuk mengurangkan makannya. Ia berusaha untuk makan. So itulah tips yang paling mudah bahwa kalau kita benar-benar membangunkan diri autentik katanya itu cuba katanya kurangi keperluan manusiawi itu. Bukan jangan dijual, ini dikurangi. Jangan buang kali-kali. Kata di manusia perlu makan, perlu tidur dan sebagainya, perlu bergaul. Tapi kita ini mengurangi dan menambahkan untuk menemukan kedekatan diri kita itu supaya kita temukan kedekatan tadi dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Suatu yang sebenarnya lebih penting dalam perkara ini. So itulah artinya bila kita ni mampu untuk mengurangi
diri terlampau yang manusiawi ini tadi, insya-Allah kita itu akan dapat mendapatkan potensi yang sebenarnya jauh lebih besar daripada diri yang selalu kita amalkan sehari-hari. Alhamdulillah. Jadi itu dia ya dalam segmen Bisaitah tu, iaitu berkenaan dengan diri autentik ya. Mudah-mudahan kita ni dapat manfaat daripada apa yang telah dikongsikan. Sekali lagi kita ucapkan terima kasih kepada Yang Mulia Tuan Rusdi bin Bujang, merupakan kaunselor profesional. Terima kasih sekali lagi. Nah, ya, alhamdulillah. Ya.